Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws, hnub ni peb tuaj xyuas txog tsev huab tais pem Tshuaj Pheej os, tuaj peb Fuj Yaj. Qhov no peb lub tsev huab tais peb cov Hmoob Vaj Ncuab li ntag. Pem ni ntag, pem ni ntag. Yuav mus hauv mas yuav ib ve 30,000, mus yuav ve nej sawv daws nej tim ni. Ces qhov rooj vag saum ni os, yim nej mus saum ni os. Txog qhov rooj vag os, muaj rooj vag loj loj, muaj vaj zeb, cov vaj zeb, cov teeb zeb loj loj thiab. Cov neeg cov ciab, cov ciab siab siab, ob tog poj cov ciab siab siab puas saud xwb. Cov neeg qhov rooj vag cov puas ib daim khwb daim ntxeev os. Los ntawd liab ntawd ntsuab, ntawd daj cov niag hais lawv thaum mas lawv tsis nyob nyi lawv rov qab lawv cov tub me nyuam rov qab los rub ces rov qab yog lawv li os. Thaum mas kuj cuab ua kuj cuab li nyi, lawv rov qab los rub lawv li os. Cov theem qib ntais mus saud qhov rooj vag na. Ntawm no yog lub qhov rooj loj mus hauv. Sab tom no yog tus noog xob, sab tom no yog tus zaj laug ntag. Peb cov Hmoob ne twm paub txwm sua mas kawm ob kab txwm sua ne ua tsis paub. Ob kab txwm sua los ni na. Ces nyias peb mus hauv. Ntawm no yog lawv txoj noob huab tais xeem Vaj ne. Thaum lawv qos pem Kuam Cawb Coob Kuj los, nej twb paub Laj Cawb mas thaum lawv qos pem Laj Cawb lub teb chaws los na. Nyias niaj txog hauv chav loog ua ntej os, chav ntawm xub thawj os. Ces sab tim no ob sab puas muaj chaw mus saud, ob sab puas muaj ntais mus saud, ces puas muaj qib zeb, ho neeg tas twb yog puas zeb, zeb los muaj rau zeb puas thiab, thov coj los txog zeb los puas thiab. Txog chav niaj chav lawv cov rog nyob, yog lub niag chav pw ne mas saum twb muaj txwm na, txwm ib nag xwb tias lawv lub foom lawv cov rog lawv zov hmo ntuj los zov hnub hnub tej. Ib txoj ib ua ib txaj pw thiab, thiab lub qhov ne yog lub qhov mus ntsia nyas hlau sab nraud pem qhov rooj vag nrad. Lub qhov ne yav nrad me pem ne mas loj, yog ua zoo nyob pem ne zoo nyas ntsis mus, yog tuaj nram nyas tuaj muab ntsis laj nyas. Thiab tshuav chav tom ne, qhov ne xam fua ham khawb xwb tsis fua chav. Tom ne qhov ham khawb ne mas, ham khawb ces lawv cov rog lawv taug mus taug los xyuas lub vaj loog ne xwb. Ob sab ib fom muaj, sab ne thiab sab tim ub ib fom muaj. Ne xwb qhov ne twb pom hauv lub loog ho thiab. Cov ne paub muaj qhov rais ho tsis muaj cov qhov nyas phom lawm, muaj cov qhov rais ces ntsia mus sab nraud xwb. Ne xwb. Chav ne yog ntsia chav ua zaub mom, yog yus cov Hmoob leej ntsia twb muaj nws qhov txos, muaj nws roob nab mom, muaj nws xib me fub, yus tseg roj noj los ntse tej los txob tej muaj tshuaj khib thiab. Tsis paub ko. Nej tshuaj khib thiab, nej tshuaj khib os. Qhov txos haj tshuaj pob kws thiab txob thiab. Tsis muaj txhiaj meej, xyov nws lawv haj tseem ntsia txhiaj meej os. Thiab los ntawd liab ntawd ntsuab thoob tsev plaws. Chav ne twb yog chav plas, ho ne txhiaj meej, ne yog xwm kab os. Thiab tus huab tais laus lawv haj nyim hawm ne. Nyob ne lawv cov xam yog vaj tse. Chav ne chav huab tais nyob pw tej yam. Puas lawv cov theej huab tais thaud lawv cov xam puas thaud lawv tsom tsis muab cov txaij txaij xwb, lawv tsom pom dawb thiab dub kiag xwb. Los txog lub qhov dej ne, lub qhov dej txhais hli os. Lub qhov dej txhais hli os, lawv thaum ib lub pob zeb los txog nws zoo ib yam li txhais hli os. Ces fog qhov dej txhais hli os, qhov no yog ntshe thaum ib thooj pob zeb keej lawv txaug los xwb. Nyob ni xwb, ib ncig los nyob ni xwb. Los txog chav ni os, chav huab tais ua hauj lwm os thiab nws tos qhua, cov rooj tos qhua ua hauj lwm cov ni os. Cov tus thiab lub tus lub ne os. Nws lub tus nws rau ntawv los rau nws cov cuab yeeb nws tej os. Cov qhov pem ne yog qhov, thaum yog qhov nyas mus sab nraud mas nws lawv twb txhawv lawm. Os, ces tus no tus xyam tus thawj huab tais ne na. Tus xyam tus thawj huab tais os. Tus ne yog lub txaj qhua, thiab ntawm ne yog lub qhov cub nte taws. Thaum lub qhov cub nyob ne, lawv muab yom chaw yom av rau hauv qab ces ntoo khob ntoo xwb nyob ne os. Los txog chaw ne cov ne lub hnab rau khaub ncaws thiab lub hnab muab rau nws es yus nqa nra tej os. Ces mus txog chaw tom ne ces los cov phom, thaum cov los cov phom ne os, cov phom ne peb Hmoob ib txhia haj nyiam tshua. Lub xab ntim txiv phom tej nyob ne os. Ces cov qhov nyas mus sab, cov qhov nws haj yam me, cov qhov nyas sab nraud tom nws haj yam tau me. Hlob sab peb ib hom muaj. Nyiam xwb cov phom, thaum cov rog cov phom ncig xyuas nws lub vaj loog tej. Tuaj txog thaj ne siab siab ne os. Thaj ne thaj ib thaj tsis zoo ib ncha nyob thiab mas tsis yog thaj ne thaj cov rog tuaj saum ne tuaj ncig ntsia nws lub vaj loog. Thaj ntsia siab rau tas. Ne mus nram ne ntsia cov ne. Os na, pom ne siab rau tas nej tsis pom cov tus tsev tas hu. Nyob ne plob saib fawm ntsia pom ho vaj loog. Cov vaj xo tej. Nyob ne, es los txog chaw nthab ne os. Chaw nthab ne, nim no mas peb cov Hmoob peb cov tsev tau av mas ib txhia haj yam muab coj muab tsis zoo ib yam tuam ni. Zoo li, nyob ne, fuab tais tab sis tshuav ib lub fuab ntim cab os. Tshuav ib lub fuab ntim cab ne. Fuab ntim cab, mas cab tas tsis muab cab. Os, thaj ne yog fuab tais lub tsev noj mov. Qhov ne haj tshua cov rooj noj mov. Nws los cov haj tshua los cov me tub me nyuam, fuab tais cov me tub me nyuam haj nyob ne, lawv haj tsis ua mov ne noj. Pem ne yog fuab tais lub tsev ua mov, tiam sis fuab tais lub tsev ua mov haj twb lob yog peb cov Hmoob nim no cov tsev thiab las. Thaj ne yog thaum fuab tais cub cawv thaj ne os, cub cawv haus cawv thaj ne os. Sab tom ne yog lub tua cos, tua cos tua nplej tua pob kws tej pub tsiaj pub tsiaj los neeg noj tej os. Nyob ne, lub ne fuab tais lub tsev noj mov. Nyob ne tsev lwm thib si os, tsev ne peb Hmoob hu tsev lwm thib si os. Nyob ne os, ntawm ne yog cov tus tsev thiab tsev dej cug dej los hau fuab tais lub qhov dej nyob hauv ne os. Fuab tais lub qhov dej nyob hauv ne os. Maj txhim teeb zeb thaij ob sab ntuv fu. Nyob ne os, fuab tais lub qhov dej os. Ces cov ne cov nthab me ncej tej thaiv tas nyob ne. Muab coj peb sawv daws taug los txog fuab tais lub vaj zeb os. Cov zeb ne cov teeb zeb, thaum fuab tais txog teeb zeb xwm fab xwb os. Feem ntau puas teeb zeb xwm fab los xwb. Ces thaj ne thaj nws cov tub muaj tub qhe taug tuaj ncig nws lub vaj loog os. Ces cov qhov zeb ne, cov qhov zeb ntsia mus sab nraud muab phom taw mus rau ntawd mas yus ntsia mus rau ob sab ib fom pom. Qhov ntawd mas tsuas yog ib rab phom txej xwb. Nyob ne os. Ces fuab tais lub vaj zeb nyob ne os. Es lub ne yog fuab tais lub nkuaj. Fuab tais lub nkuaj fuab tais thaj ne os. Sab nraud mas fuab tais lub nkuaj ntsia sab nraud mas ntsia zoo ne tias. Nws peb Hmoob mas tsawg tsawg tus thiaj muaj ib lub nkuaj ntoo zoo nyob ne os. Lub nkuaj zoo ne nyob ne, ho ne fuab tais lub nkuaj nyob sab hauv. Nws xo ntoo thaij ntoo tej tas, tau muaj ib tug dej tsis kam mus tau. Lawv tso dej haj tseem tso nkuaj lawm, ho ne fuab tais lub nkuaj, ho ne cov nkuaj tshav rau nyuj rau tshis rau npua tej, rau nees tej. Nyob ne os, tim ne fuab tais lub qhov muag xwb os, mas nws lawv rov qab kho tshiab lawm cia, lawv cov qhua tuaj xyuas ne lawv mus tso qua tso tsis hauj. Os, fuab tais lub vaj loog nyob sab nraud haj yeej tseem muaj muaj pob zeb nyob ne os. Os, muaj muaj pob zeb ne, nyob roob toj zeb mas nws muaj muaj pob zeb nyob ne os. Chaw tom ne mas fuab tais nws cog cog ntoo, cog ub nws tej, ho nws lub vaj loog xwb os. Ib ncig nyob ne xwb. Os, ne yog fuab tais lub nkuaj, lub nkuaj fuab tais lub qab nkoos zoo tiag tiag ne. Peb Hmoob ntshe tsuas muaj fuab tais lub qab nkoos, lub qab nkoos zoo ne xwb os. Ho nws puas muaj zeb nyob hauv fuab tais lub qab nkoos xwb os. Fuab tais lub qab nkuaj, Nyob li mas yus kaus qua chi mus npoog teb tej mas tsis laj kaus kiag nej na. Tab huab tais twb ua tau lub nkuaj zoo nyob ni os, twb kem ib ob puas xyoo los nyob. Txog ntawm ni yog huab tais lub tsev, nws rau nws cov cuab yeej tej ho ni, cuab yeej cov khoom tej ho ni os. Ua cas ni mus laj kaus rooj tsis pub mus hauv os. Nyob ni os, lub tsev loj loj tsawg thiab loj kawg kiag ne. Nws Ncim Thooj lawm, Ncim Thooj ces yuav mus tsev rov qab tsom nws huab tais lub nyuam qhov rooj loj mus hauv rau nej sawv daws ntsia xav. Nyob ni os, ob sab, nyob ni os. Twb tawm qhov huab tais lub vaj loog los, tawm los txog ni qhov ni hais mus seb cov Hmoob coob coob tuaj ncig tsiab tuaj tsom xyam txog ni os. Ces hais li os, huab tais vaj loog da da nyob ni li na.